And want the traditional praise we are going to offer the libation to be moving toward the center for the opening prayer in traditional vein. Míaƒe dzikpɔla ŋutɔ nɔ gegem ɖe toa me. Ne aŋlɔ duta blatɔ̃ vɔ adrea, ame sia ame nanɔ to dzi. Yesu ƒo ge ɖi ne tɔgbawo, mamawo, dzidziawo, megasiawo, trɔnua gãwo, me sia ame na zi ɖoɖoe. Do ɔba sɔgbɔlisa, amawɔ sia wɔfɔ, meyɔ eye metrɔ meyɔ lisa, tɔgbe lisa, mama lisa, meyɔ mi. Aa meyɔ tɔgbiwo katã. Nyateƒe tɔgbi geɖenyati nava kotsia natsɔ ne edo akonu. Tso do akonu dzia natsɔe ne tɔgbi demedzra. Kenye ʋenya be wɔnotodzi nyayo adeladza nayo adeladza nayo tɔgbi esue nayo suea nayo eƒe tsamiawo kple eƒe aɖaŋudelawo katã. Metrɔ meyo esrɔ̃nuawo nyayo tɔgbigã afi afiem nyayo tɔgbigã gege ɛ ɛ kamke nyayo tɔgbigã afi ma fi ye wole be amegã le enumexlẽ nyasegbe ha tɔgbi gege nyati na segbe ha wɔɖo ɛ wɔɖo eduta blatɔ̃ vɔ da ƒe mawuawo kple tɔgbiawo gbɔ. Betsi tre le asi na ma tɔgbigã kple etɔ̃lia si ke nye aŋlɔwo ƒe tatɔ tɔgbigã aʋagada awusu si ke nye aŋlɔwo ƒe aʋafiagã tɔgbigã aƒeɖakui tɔgbigã excellence aƒeɖakui eye zikpuitɔ tɔgbi tɔgbigã gbɔdzɔ tɔgbi tameklo tɔgbi zewo ame mawoa wɔwoe ɖe tsitre asi nam be tɔgbigã eve kpli yedo yewo wòmeƒo tsia meƒoe ɖe eduka eduta blatɔ̃ vɔ da katã ƒe ŋkɔme. Gbe etsia ŋue nye be egbea tɔgbi tɔgbiwo wozɔ tso teƒe vovovowo anyigba hã ye wɔwɔwo va le eye wolia ame abe deladza nea gbãtɔ nea eva gblɔ be evelia na eva gblɔ be a leke yewonɔ anyi ko dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke manɔ anyi ƒe sia ko hã ye wòɖo hogbezã hogbezã wòɖoa egbea yenye blaade vɔ evelia vɔ ɖekɛlia etsia eƒo nu ɖi ɖe edua katã be ekuvi la sɔ kosivi la sɔ vevietɔ nye aŋlɔwo woƒe ɖekawɔwɔ va bu le dukɔ ŋu woƒe sɔme bubuwo ƒe dekɔnu kple woƒe edekɔnue enu gblẽme dua ŋu etsia ame ƒom ɖi ɖe eʋɔwo nate yi ɖagbe nava ŋkɔ nyuie nanɔ dua ŋu numata etsi le yi loo. Do egbea le tsia ŋua ete ƒe le ahaha ŋu miaƒe miadzi fafa na. Akpe emae nye nyiblanua ƒe tsiƒoɖi ziziwo miele afi ma godzia? Amigri na mia. Tsiƒoɖi gbãtɔ yi ɖe miaƒe mawuwo katã fifia míayi ɖe tɔgbeawo gbɔ eye lãfawo kple amladawo woawɔ dɔ vevi ma na mi. Agoo aletɔ mele aŋlɔ kɔtablatɔ vɔ dãwo eli egbɔ etɔ̃ ta míadze nu gɔme. Mefie tse mía tɔgbuiwo, mefiawo, megafiawo kple mamawo katã mía etɔ̃. Fifia metrɔ ɖe xexeme gbadza ŋu, meke ho dzeto, eho ɖo ta, eho yi xɔ, edzi kusi, anyiku gbã, efu, amu, mefietie mi. Ye mefietie mawo gafiti kaka zemɔtɔ wɔ sitɔ fɔ. Meyɔ kekekekekeke nanɔ dzi kpɔ aɖiɖi yayra ɖe mía dzi. Ye meyɔ dengba fiti madzoflɔ kete mekplɔ nyikpɔ ya ƒo ne yi kete anyi ko va ɖe na la. Anyigba wɔ nu gama dzi. Awoe nye ŋusẽtɔ gãtɔ yi ke le anyigba ha dzi míetsi tsitre ɖo. Ewo dzi wodzi mí ɖo. Edziwò ko míenɔna. Ekuna míawo ke gaxɔ mí. Dziwoe míekpɔ nuɖuɖuwo le. Eɖuna ewoe ɖa ewoe tsɔ ɖe na mí. Ne anyigba metsɔe na mí o, ne míeda agbea, edzo le afie. Ta edzo kple anyigba wo wowɔ ame ɖekawo. Ele mawo gate. Ta ne míenu woga nyigba ele be míanyi ba no tɔxɛ. Etsie mu nava xɔ. Etsie mu nava xɔ. Etsie mu. Eye metrɔ. Metrɔ me yɔ mía tɔgbui gã. Mía tɔgbui gã yawo me yɔyɔ ge ɖeko me yɔ ge ta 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 kpɔ. Míawɔ míawo me dɔ. Meyɔ mía tɔgbui gemedzra kotoku wisi to do kpe dzonumadu. Meyɔ kekekekekeke. Ye meyɔ mía tɔgbui ʋenya menya hemo. Meyɔ meyɔ mía tɔgbui adedzenyaki meyɔ meyɔ tɔgolo. Ye meyɔ akladza meyɔ meyɔ mía tɔgbui ekluyɔ. Ye meyɔ plute amekpafia. Ye meyɔ besakofa. Hɔ̃wo ƒe tatɔwo katã ma meyɔ meyɔ sokpi. Wɔna no te. Meyɔ mi kekekekekeke. Bena enu mexlẽ fia o. Ne meyɔ ame aɖe kɔ, mía ne kplɔ viawo, wo tɔgbuiviwo, wo mamaviwo katakatakata vɛ. Be menye naneke tie le mía si o. Ɖagbe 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 tie. Ale ko míawo mía aƒo ƒu ɖe afi aɖe. Abe ale míeƒo ƒu hafi gbemagbe ɖo wogbe teƒea. Míeto kekekekeke va do ɖe afi ya. Yɔ dzi ko mía ŋku ɖomee. Eye mía ŋku ɖomea, míeɖo ŋu ame yiwo te ŋu ŋusẽdɔmewo katã. Eye míetsi ƒo ɖe afi ya kɔ. Wɔsie le eme. Egbea abe ale yi wogblɔe na nyateƒe etɔgbuiwo gãwo katã wotso tsi ede asi na wo yometɔwo. Mɔmlɔetɔwo tse de asi na zewu tɔgbui zewu gã. Ye le ŋgɔ ne edua abe du fia ene abe aŋlɔ gã fia ene. Ko ne nana ve dua ma ne tsawo dzi keke woyɔnɛ kplɔ ne ne va le ne zɔzɔ ge yi. Ɔ ko mía ƒoƒo me ƒu míeva do go le afi ya ŋdɔ ya. Eye míedo goa, ame yiwo katã wotso tɔgbuiwo me, wo katãkatã wova afia, ɖeko mate ŋu anye wo katã ƒe ŋkɔ yɔ o. Me yiwo katã va afia ko wonye be ɖewo tso tɔgbui mawo me yɔ kɔ ɖi me kɔ. Metsi na amewo, tɔgbuiwo, viwo katã wodzi wo la, metsi na amewo, wona amewo le fafa dzi. Ee, míedi ɖekawɔwɔ. Mikpɔ fia katã ɖa be ne ɖekawɔwɔ meli o ɖe, miado ɖe afia. Ɖekawɔwɔ ya ko dzi mí katã míele. Míedze aƒewo fafa, egbewo fafa, edɔwɔwɔ nava, nunyoname nava, be nadze gbedzi ne fofo kple evi, tɔgbui kple eteviwo katã wobu wo nɔewo. Numadze míeva ɖo. Nuyiwo katã dzɔdzɔma míeƒe da asi na anyigba be ewò ko ana aƒo nu kple dziƒo. Ɔdi fafa vɛ, ɔve mía dome loo. Aha meƒoa ɖe o. Etsi me tsi ɖeɖe meƒoa ɖe o ya aha ɖeɖe o. Woakplɔe do go hafi fafa vana. Eya ta aha ya le tsia ŋua ye yi. Me yiwo nonɛ ame dome wònyɔ ŋua ne wova nui. Wonui adzɔge. Azã azã nato mo ɖeka megato mo eve o. Wokplɔ mí loo. Nyateviwo la sɔgbɔ ya ƒe nyateƒe nu sia nu ne eɖu ya ne dze gɔme ne eɖu ya ete hã ele be woatsɔe fia o. Ame yiwo yi asi, ame yiwo yi agble, míetsɔ ge na wo, woaxɔ na wo. Etsi ne ɖɔ, eze lã, efe nava, nu sia nu nanyo, tsi adre mí, mía eɣli doma. Yevuwo ne kpe ɖe mía ŋu, woaɖi ya. Wokpe ɖe mía ŋu, mía viwo nye gbalẽ, ede numɔnua, woage ɖe yevuwo me, woasrɔ̃e ada ɖi, ne gadzɔ kɔ, woafui ɖe mí abe aɖatsi ene loo. Fifia mía ado gbe na míaƒe fiawo kple dua. Ah, mía megbetɔwo, ɔdzado gakpe, mi nɛ loo. Mía megbetɔwo, mía viwo, mía srɔ̃wo, dua tɔgbawo, wokpɔhawo, tsafoawo, wodɔ nyuie. Edɔ eli, edɔ eli, miawoe dɔ wɔm loo. Gbetɔ, gbetɔ, gbetɔ.